Kwchangmani mar wngsukha duty o tabuk. Muhan khai. Kwchangmani mar wngsukha duty o tabuk wngkha to 8ta tamkha. Tei 1 hour tongkho painani. 9ta o hwnkhe painai. Kwchangmani mar wngsukha, patient bo kwrwi thandani. Aswkmang aswkmang serok chukha phone naimang naimang phone charge pai tongkha. Serok chukha video rok khai tongsiman kisa. Markhan serok chukha. Mwkhang rok bo skin rok pura dry wngbai sukha maisingni kwchangmani bagwi mokol bai bo sijakya wngwi tongkha nadi. Tini aswk patient rok bo kwrwi, test rok je khaijaknai khaibai baikha. Aswk kwrwi ta test khaijaknai rok. Aswkmang aswkmang sele sukha. O pura mar wngsukha. Ta to di, oi, hagire, hagire. Phiyok di phapa. Ayo, pura watwi se wama hai tong su, aswk khe siyari kwlai kha. Pura watwi ni watwi. Tini dakti lep soka. Aswk khe siyari kwlai kha hwnkhe ba. Bo patient no khaisinai ba. Aswk nokni nokhorno phano se bwswk kwchangwi tong. Time tongo 8ta, 8:20 rok khna. 25. Thanda mani. Nogo thangwi malai sinai guys. Thanda sukha. Watwi hai tongkha. Lama si tongbaikha. Ya ta aswk pura watwi pura lama. Tabuk khe iko duty ni phirok twi o jaga lama o cake pai twlangna hinwi hablaimani ladu rok chanani muchungma hai wngo hinwi tini khai thanda bwla hwnkhe cake pai chaina paina hinwi naitongmani. Nogo sokpaikha. Thanda mani papa papa baira haino. Siyari kwlaimani mar wngsukha. Log ri hai se do. Ma, kwchang sukha. Juta rok bo hanjai khaijak liya na hati kle tepe tang nang ya. Juta kam kam hatli sap. Kwchang sukha. Tang hai tongsa. Wah. Muhan khai. Yoga. Horo da yoga khaini de. Kwchangmani baire bahan pura watwi se kwlai tongo watwi. Nogo kana hinwi moja kwtal python sokdi hinwi python rwkhai ko. Bisnao kaima thusinai. Aswk thanda o tabuk nogo phano yakung bukcha tongmaya. Ang bwtwi khe duty o ri kan thang naidi. Moja bo dui pola eko. Aswk kwchang kha ang disi aro saisi manliya. Moja bo dui pola suit bo eko bisingo leggings kanjak jeans bisingo. Sweater bo eko naisidi. Full sleeve kanwi se saka o sweater kanjak. Aswk khe disi aro aswk khe thanda kha kun chap se manliya. Pa, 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 pa. O borok kwlai tongma jaga rogo bahai khe tongma ma hino. Sikkim rokni rok. Ma, Sikkim rogo, Manali rogo. O, sok paikha ta khe nogo. O muffler bo tini kwtal pai rw phaio ano. Ma. Dogan ni manwi ri nahana thang phuru. Pai tubukha ta ani bagwi kaisa bini bagwi kaisa. Omo twi thango tini kwtal hwnkhe twiya tongmaya ta. Sweater rok hwnkhe kana muchungya kwtal kwtal duty rogo. Ambai kanya. Fresh wng sikna. Thanda suka. Bhaiya. Tam chasa. Akai fresh wng bai bai khe kwchang mani aswk kwchang o. Winter season ang mar khe chajakya skin drying ma bagwi. Uff, ang moja khe nyagana. Wng bai bai khe ta khai to. Moja khe nyagana. Ma thanda mani yakung. Haino telka telka wng tongbai kha. Moja khe nyagana. Moja khe nyakha tung tung khai. Ma thanda mani. Mar khe thanda o. Tabuk khe iko o cake rok ladu rok paitwi hinmani omo chana hinwi nai chana nai tonglaio tabuk. Bo hwnkhe to cake chaya hwnkhe ba chwng mo ma bai jono kaisa hinwi nai paitoma ta. Kwthwng kwthwng simi sai tongo o. Kumun kumun khe chai se baisi. Strawberry mo khe ang green colour jak. Kwchwng khe komla. Maisingo ang komla khugui chana bisi selejago. Cha khe chai mano do, bwswng khibi chana bisi selo. Changmani bisnani nongkhorna muchungya pa. Mai chalainai, tabuk khe mai khulai tongnai. Hotni mai. Kanan khulai tongo. Ma mai kutung. Kwchangmani. Sweater rok kanna muchungya do ang nogo khai. Sweater rok kanmaya. Ani favorite chicken song tonjak. Ma songo tini. Chicken fry. Mani pura ma wng lajak. Sagori kaisa ban kwrwi na hari. Mo khai tokban pengjak cabbage bai. Cabbage, dhania bai. Oke, fry. Thakha mai chabai strawberry kaisa chanai tong. Mai chabai khang khai phol rok chana muchung kisa. O swkango paimani bo haino. Amtwi pura kaham khe munjakya ta. Amtwi kwthwng mano tini bo amtwino. Pura phul kumun maya. Jotono no phung kaham, tabuk hwnkha hwnkhe duty thana bagwi ready wngwi tongo do. Tabuk no bwchaui ang koi pala ri chum naidi. Mela aro sui cream rok phulbai baikha. Kwchangmani thana selero hai phano wngya ma thangjak ta. Puila swkang iko omo kaisa chumna do, obo waisa ang sabna nang samani, omo mangsi chumjak tong sio ta khai tung tung bo hinwi bisingo. Hwnkhe tei kaisa iko omo black colour kanai do ang saka. Kwchangmani aswk kwchang kha, ang bo soijo khaimaya aswk kwchang mano. Bokhorok se ping ping no aswk kwchang kha. Lama o siyari se tei watwi hai khe wai tong sio. Saka o tei kaisa muchungnai. Hai khe se kwchangmani hamo. Mo kaisa kanai saka o. Aswk kwchango. Ang tam DC aro mar khe kwchangjak suka. Ang khai to paikha. Ta khe nongko sinai. Thanda mani daily amtwi khe phunga chiri chiri thangdi. Hinkhe buhur vlog khaina somoi mansa ba. Tokon chini khaikha ang bo late khai late kha hinwi. Tak nongko sinai. Yang tiffin bo khatikha mai twi bag o dagana. Olo bwsma thangsok siyari wngmani aswk ai pura kwchango ma tongo thanda mani. Pura lama kisi. Mo joto siyari bai mamang kha. Pura twi bujak khai tongkha. Aswk ai thanda. Nahala watwi hai tongwi kha. Tabuk khai iko duty o sogwi kha kwchangmani pura mar. Tabuk winter season bwla patient rok bo kisa kom no. Tobo phaio motamoti hwnkhe je phaimani omo test ma khaio ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe to iko duty paiya koi nogo thangphuru o jaga o narikal dap phal tongo do hwnkhe masing phano narikal dap hwnkha hwnkhe ang thokjago da. O bahan chanani hwnkha hwnkhe narikal dap ni o bahan kwlwi thokjago hwnkhe chana hinwi paikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe iko o jaga o Bhagwan Thakur o dugan ni bagwi koi ekta manwi rok nanani phaimani hwnkhe o gana o no nail polish rok kisa nai tongmani hwnkhe iko Nivea cream kaisa nakha mwkhang dry wng suka hinwi joto cream no phul naikhe tangwi jani sujiliya winter season ni bagwi hwnkhe moja miya pai twlangmani. Bo tongkho teha tini paijak kha nogo kana hinwi. Hwnkhe omo pore hwnkha hwnkhe iko tamsani komla mwkhwi chana hinwi nai kisa moso guri kisa rwi som rwi nai mo hai khe phulwi nakha mo hai khe chakha hwnkhe mar khe sori srangwi thang thokjago ta. Omo chana naimani. Marong suka current bo thangjak naisila. Kwchang jora rogo current thangkhe teibo telkar wngwi thanda wngo. Kirima tongnai se o tike current kwrwi. Thanda mani chajaknai paitwi haima ta. Current se kwrwi. Sira baja. Mo teisa light tola khe ma naisina site. Baja. Current se kwrwi nogo, current thangjak. Chwra baja duita mo hwnkhe eko nimki tei gwnang jat. Ladu. Mo hwnkha khe wngkha badam no ang wngkha nani hinwi nai slam wngkha tam sanai kwtwi kaham bai slam nani hinwi paikhe hinmani. Mo khe kwtwi kaham gur hwnkhe mo hwnkhe badam ta peanut. Omo khe sora bai aa songmani thoksuka hwnkhe omono tak mai chana hinwi nai tongo. Hinkhe taklai bosorni vlog omono last wngsinai, norokno jotono no wish khaio bwkha bai Happy New Year advance no. Hinkhe yango hwnkha khe chakumra bosok mungsa songjak. Tini bagwi amswkno wngsinai, norok bai phaini bosoro haino hai malai phiyano.